Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ mangetout, talubyant tazegzawt, s lebṣel d ṭumaṭic. Aql-i qliɣ-d daki sin imurṣayen n seksu. Kunwi, ma yella ur tesɛim ara, tzemrem ad tuqmem ayaziḍ. Voilà, atni qliɣ-ten-id s liwli la qellin, di cwiṭ n zzit, azal n 4 neɣ 5 n tjeɣlin. Ad s-d-rnuɣ daki rḍel n tbeṣlin, ad gezmemt akkaki. Ad qliɣ rḍel-agi di zzit akka teksu. Ad twudem daɣen, heggaɣ-d rḍel n ṭumaṭic n tḥebbuyt, ad gezmeɣ akkaki, daɣen d asqecreɣ. Serset-tt ciṭuḥ deg waman yerɣan, quelques minutes, ad wen-teqcer. Aql-i ad ssewwayeɣ daɣen kilu n tlubyant tazegzawt, di cwiṭ n waman, di cwiṭ n lemleḥ. Aql-i tt-id-ssewwayeɣ deg waman. Tura sima qliɣ lebṣel-agi, ad s-d-ḍeggreɣ ṭumaṭic, rḍel, akken i wen-d-nniɣ. Kilu n tlubyant, rḍel n lebṣel, rḍel n ṭumaṭic. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Aqerqer ad s-d-uqmeɣ, uqmeɣ-as-d tijɣelt n dessert, ifelfel azeggaɣ. Nnefs n tejɣelt-agi, curcuma, gingembre, cwiṭ ras lḥanut, akked ifelfel aberkan. Tura les épices, win ur nettqim ara, ur neḥmil ara les épices, ur ixeddem ara akkaki. Akken i nniɣ-awen, lhan i la santé yakk wiki, surtout le gingembre akked curcuma. Donc, win ur nwulef ara ad t-ixeddem, yugi-t ur t-ixeddem ara. Akka. Ad t-ǧǧeɣ tura ad qlin yakk wiki. Atan ad s-trapiḍ setta tfednan n ticcert. Teǧǧiḍ ad yeqlu akka. Aql-i ad sseḥmuyeɣ ciṭuḥ n waman, ad as-rnuɣ. Ṣaḥ, ur ttkettiret ara aman, cwiṭ kan. Xaṭer ṭumaṭic ad d-tettak aman, talubyant, lebṣel, sɛan yakk aman. Ad ḍeggreɣ talubyant. Ad tt-rwiɣ akka. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin daɣen cwiṭ akka. Ad s-d-uqmeɣ mbeɛd cwiṭ n waman, ad tt-belleɛeɣ la cocotte. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Daɣen tura teqli cwiṭ d lebṣel d ṭumaṭic. Ad s-d-smireɣ cwiṭ n waman. Ad belleɣ fell-as la cocotte tura, iwakken ad yeww uksum, iwakken ad teww. Ma tewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atta tura tɛedda nnefs n ssaɛa i cɛleɣ la cocotte. Atan talubyant tewwa, aksum yewwa, ad as-ssenseɣ. Elle a l'air très bon. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi parce que bninet mliḥ. Atan tura mrawen cwiṭ, ad as-tzuzrem akka cwiṭ n maɛdnus. Voilà. C'est un plat unebdu. Yelha, bnin. Ssarameɣ ad tɛerḍem. Serset-iyi les commentaires ddaw la vidéo, ma yella d acu i tebɣam. Ma yeɛǧeb-iken daɣen, serset-iyi un commentaire. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.